السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم وصفه الحريره تاع وهران. نبداو بالمقادير. عندي حبه بصل كبيره، حبه تاع جزر، حبه تاع طماطم، عندي هنايا القزبر، وعندي زوج تاع عندي عرش تاع كرافس، هنايا عندي حفنه تاع حمص، حبه بطاطا، نصف حبه تاع لفت، حبه تاع قرعه ولا كما نقولوا كورجيت. وعندي نبداو وهنا عندي التوابل. بعد نقولهم لكم. غادي ندير المقادير بالفرنسيه. دو morceaux de poulet, un oignon, une carotte, une tomate, une poignée de pois chiches, la coriandre, céleri, j'ai un demi-navet, une pomme de terre, une courgette. Donc je vais commencer par mettre le sel, le milk. Je mets 2 cuillères d'huile. دونك ملعقتين من الزيت. نحط البصل، je mets l'oignon، وهنا عندي 3 تاع فصوص تاع الثوم، 3 gousses d'ail. Donc je vais remuer et après je commence à ajouter les légumes. Donc j'ajoute les carottes, le jazar, tamatem, les tomates, le pois chiche, la courgette, القرعة وهنا البطاطا et la pomme de terre et un demi navet. Faut pas mettre beaucoup de navet، ما ديروش اللفت بزاف. هنا نحركوا كل المقادير هذه، خليوها تتقلى. وهنا نبدا ندير التوابل. Donc je commence à mettre les épices. J'ai un bâtonnet de cannelle, une demi-cuillère à café de gingembre, une cuillère, enfin presque pas remplie, une cuillère de curcuma qui va remplacer le safran. Donc ملعقة تاع كركم. وهنا هذه هي الميزة تاع حريرة الغرب. حنا نستعملوا بزاف الكرويه في الحريره في الغرب. دونك une demi cuillère de carvi qui est l'épice spéciale pour الحريره d'Oran. Donc je vais remuer، نحرك مليح المقادير تاعي كلها. نخليها تتقلى هنايا لمده 10 دقائق. نزيد لها القزبر. donc j'ajoute la coriandre et j'ai 2 branches de céleri. Et si moi j'ai du basilic, le basilic, j'ai quelques feuilles de basilic, vous pouvez remplacer par la menthe fraîche. Donc je laisse pendant une dizaine de minutes et après j'ajoute l'eau bouillante. بعد مرور 10 دقائق وانا نقلي فيها. donc après 10 minutes là je vais ajouter la tomate concentrée. Moi je préfère ne pas la mettre au début parce qu'elle colle. donc c'est ça. الان نزيد طماطم المصبره. عندي هنا ملعقه كبيره. نزيدها انايا ما نديرهاش من الاول لاني نخاف لا تلصق لي في لي باغوا. دونك على بها نديرها مع التالي، نقليها غير شويه هيا ونزيد الماء. والان نزيد الماء. هنايا انا ندير الماء ساخن، ما نديرش الماء البارد. نزيد الماء. donc je vais ajouter l'eau bouillante et je vais laisser mijoter pendant 40 minutes.
فوالا on laisse cuire les légumes. الآن نخليها طيب لمدة 40 دقيقة، ومن بعد نرجع للمرحلة الثانية تاع الحريرة تاعنا. بعد ما مرت 40 دقيقة على الطهي تاع الخضر، après 40 minutes, maintenant on va enlever la coriandre, les pois chiches et la viande. Donc je commence. هنايا غادي نحي القزبر هذاك والكرافس كذلك. نحيو اللحم تاعي كذلك. نبدا نحي on doit enlever aussi les pois chiches, on essaye d'enlever le maximum. نحيو كذلك الحمص اللي عندنا هنايا. Et après ça, on va mixer les légumes. Donc بسم الله نطحنوا الخضر تاعنا. بعد ما طحنا الخضر الان غادي نضيف لها التوابل اللي هي ملعقه صغيره تاع كركم. Donc une cuillère, j'ajoute une cuillère à café de curcuma, une cuillère à café de ras el hanout, c'est des 7 épices, et une demi-cuillère de poivre noir. J'ajoute aussi un bouquet de coriandre. Donc نزيد هنايا القزبر، وعندي هنايا ملعقتين. تقدروا ديروا الفارينه ولا لا فارين او بيان لا مايزينا. انا هنايا فضلت ندير المايزينا. عندي ملعقتين كبار مملوئين، نزيد لهم شويه تاع ماء دافي، نخلطهم. نخلطهم مليح باش ما يديروليش لي غريمو، ومن بعد عادك نزيدهم في الحريره تاعي. الان نضيفهم الحريره ونبدا نحرك. Donc j'ajoute la maïzena diluée dans l'eau, je l'ajoute dans la soupe et je remue. Il faut pas la laisser comme ça, sinon ça va coller. Il faut remuer sans arrêt. بعد ما تطيب الحريره، يعني لازم نخليو لا مايزينا تطيب مليح وتبدا تعقد مليح، نطفيو عليها ومن بعد نوري لكم كيفيه، نوري لكم الحريره كيفاش تكون مع التالي. Donc après que notre soupe est bien cuite, là je vais vous montrer le résultat. والان بعد ما طابت الحريره غادي نوري لكم القوام تاعها. Donc voilà, après cuisson complète, et voilà la consistance de notre harira. Voilà, elle est vraiment bonne, je vous garantis ça. Essayez-la et j'aimerais bien avoir vos commentaires. Merci beaucoup. شكرا على كل المتتبعات والمشاركات، بارك الله فيكم. وماذا بيا تعطيوني تعليقات الى عجبتكم الحريره، خليوا لي التعليقات تاعكم. شكرا، وما تنساوش تتشاركوا في القناه تاعي. والسلام عليكم.